Pilakkon ia olakkiaona Jisu Kristoni bimungo rimchaksoa. An·ching pilakko dakna skangba Gitelni bilko bi·e ra·chengna. Chubatao donggipa chingni Gitel, ia somoini bakna Gitel nang·ko mitela. Gitel ia cholko na·a chingna on·taianiba nang·ko mitela. Gitel ia salrangna Gitel nang·ko mitela. Maikai chingko Gitel na·asan be·en an·seng baljokani aro Gitel gisik tom·tomani rakkianina Gitel mitela. Aro Gitel ia olakkiona na·a chingko dilkubo, maina na·a nang·ni bilko Gitel chinga nanga, ia janggi tanganio na·a chingko dilkuchina nang·o mol·mola. Pilak ia a·gilsakni obostarangонiko Gitel na·a chingko chel·e aro naljoke rakkienganiba nang·ko mitela. Pilak Gitel manderangna chinga bi·e knasoenggipa Gitel ia nang·ni dedrangkoba Gitel na·asan ra·kubo ine nang·ni jako pakbate Gitel Jisuni ja·ao bi·aha. Amen. An·ching git number 302-ko ring·e a·bachengna. Da·o an·ching joljol Isolni kattako knangna, pamong Elina somoiko on·ata. Mitela. Nisoenggipa sakantinan tangba jokatgipa Gitel Jisu Kristoni bimungo salamko on·chengna gita namnika, sakantinan salam. Nike da·alo an·ching Parape·a odhai 2 pod 12-oni 17-ona pangchakenbanide Gitel Jisu Kristoni Pergama mondolina seatgipa chitini gimin an·ching chanchirimaniko dakanggen. Anga joljol poraiataniko dakanggen. Parape·a odhai 2 pod 12-oni 17-ona. Aro Pergamamo donggipa mondolini sa·grena sebo. Samgnichi matbegipa tonalko rim·gipa iarangko agana. Na·a bao donga, chong·motan jeo Saitanni singhason gnang, aro na·a angni bimingko kakket rim·a, aro angna sakki on·gipa, angko bebe ra·gipa na·simangni gisepon, Saitanni dongramon so·ota man·gipa Antipasni salrangoba angko bebe ra·ako jechakjaha. Iarangko anga uia. Indiba angni nang·ko adita manenganiba gnang. Maina Israelni dedrangni mikkango ja·gitotaniko galpengchina, mite dakanirangna kritanirangko cha·china, aro til·ekchina Balakko skigipa Balamni skianiko manigiparang nang·o gnang. Uandaken Nikolaitanrangni skianiko manigiparangba nang·o gnang. Uni gimin gisik pil·bo, ong·jaode anga nang·ona bakbak re·bagen, aro anga uamang baksa angni ku·sikni tonwalchi dakgrikgen. Na·chiko gnanggipa mondolirangna gisikni aganako knachina, amgipana anga dongnua mannako on·gen, aro anga una ro·ong gipok dotsa, aro jeko ra·gipana agre darangba uija, ua ro·ongo segimin biming gitalko on·gen. Ia kattarangko poraichi an·ching sakantina patiani ong·china, uandake ia kattarangko pangchakenbanide, bebe skianirango dongkambo ine theme-ko donenbade chanchirimaniko ia pringni bako anga on·na gita nangnikenga. Ian an·ching skanggipa Isolni dakchakanina bi·e ra·chengna. O salgio donggipa chingni Apa, ia somoini bako Gitel, chinga an·tangko nang·ni jokon pakwala Gitel, nang·ni kattarangko Gitel, an·chingna on·bo, nang·ni kattarangchi chingna dem·esaniko, mikrakataniko on·bo Gitel, aro uandake nang·ni kattarangko salantio ra·enbanide, uarango dongkame chinga maike re·rurae janggi tangna gita man·gen. Nang·ni gisik ra·atani, nang·ni dakchakani chinga sakantikon ong·kuchinani, tangba jokatgipa Gitel Jisu Kristoni bimingo bi·a. Amen. Mondoli ge·snina Gitel Jisu Kristoni seatgipa chitini gimin an·ching chanchirimbaenga, aro uandake mondolini janggi tangani bewalo pangchake aro biapo pangchake Gitel Jisu Kristo an·tangni kakket ong·aniko dingtang dingtang dake parapeanikoba an·ching nikbaenga. Uandake antignio an·ching Ephesus aro Smyrna mondolina seatgipani gimin an·ching chanchiangaha. Ephesus mondoli jean ka·sagri janggi tangengachim, una Gitel Jisu Kristo an·tangko mondolini nokgipa, bil gnanggipa aro mondoliko salantio nirokgipa ine parapeaha aro an·tangna ka·oksianio janggi tangchina okamaniko dakaha. Gnigipao Smyrna mondoli jean Jisu Kristoni gimin duk aro sinjetanio janggi tangengachim, una an·tangko jringrotna tangkamgipa aro sianiko chegipa inenbanide parapeenbanide, pilak sinjetanio aro duk ong·eon kengija bebeo dongchina didianiko Gitel Jisu Kristo dakaha. Dake Pergamum mondoli jean bebeo donggija compromise ka·enbanide janggi tangengachim, uamangna an·tangko bichal ka·gipa aro bichalko ra·bana senge donggipa ine Gitel Jisu Kristo verse 12-o parapeangskaha. Samgnichi matbegipa tonwalko ring·gipa iarangko agana. Pergamum songjinma jekon Bergama ine da·ode mingaha, ian Turkey-ni ning·o ong·a. Ian Smyrna mondolini songjinmaoni kilometer 103-mang chel·ao donggipa songjinma ong·a. Aro ia songjinmara changsaode ian Roman Empire-ni provincial capital ong·achim. Aro dake Roman Empire-ni provincial capital ong·anio ia biapara bichal ka·chakgipa aro manderangko sasti on·gipa biapba ong·achim. Unigimin ia dakgipa biapo dongenggipa mondolina, Pergama mondolina Gitel Jisu Kristo an·tangko chong·mot bichalgipa, bichal ka·gipa aro bil gnanggipa inenbanide parapeataha. Aro uni bichalara uni kattarango pangchaka, jean kakket, bebe aro bil gnanggipa ong·a. Gitel Jisu Kristo bil gnanggipa aro pilakkon uigipa ong·e uni mikkango mondolirang gimikan parak ong·achim, mamungba mondolini janggi tanganira dongnuani grichim, aro uandakenbanide an·ching Ephesus, Smyrna aro da·o ia Pergamumna aganatgipao nikenga, Gitel Jisu Kristo anga uia inba kattako ra·enbanide aganatenga, aro an·ching nikangkugen mondoli ge·brina uni aganatgipa seatgipa chitioba bia an·tangni uianiko bia janape seatgen. An·tangko bichal ka·gipa ine parakatani ja·mano Gitel Jisu Kristo Pergamum mondolina an·tangni uianiko aro nangnikaniko ua parakataha. Verse 13-oni 15-ona Pergamumni mondolini janggi tangani bewalko janapenbanide ua seataha. Pergamum mondoli ba Pergamum songjinma ian dingtangmanchagipa ge·sa songjinma ong·a, jean emperor-ko worship ka·anio aro dake bang·a cult group-rangba ino bang·en donga, aro bang·a miterangna rikgimin toromrangba ba temple-rangba donga. Aro indake mite dakanirangko, emperor-ko olakkianio, aro cult practice ka·anirangsan ong·aija ia songjinmaora, indiba mai akana, mite dakanirangko maniengon uamangni gisepo til·ek an·chanirangba donga. An·tangni be·enni sikanirangko chu·sokate janggi tanggipa songjinmaba ia Pergamum songjinmara ong·achim. Uni gimin Gitel Jisu Kristo ia Pergamum songjinmaona, mondolina seaton dine aganengachim, na·a bao donga, chong·motan jeo Saitanni singhason gnang, aro na·a angni bimingko kakket rim·a, aro na·a angni bimingko kakket rim·a, aro angna sakki on·gipa, angko bebe ra·gipa, na·simangni gisepon Saitanni dongramon so·ota man·gipa Antipasni salrangoba angko bebe ra·ako jechakjaha, iarangko anga uia. Uni gimin mai akana ia Pergamum mondolikora Saitanni dongchakram, ba Saitanni singhason ineba nire aganaha. Mane uno mite dakanirang, til·ek an·chanirang, namgija kamrang, aro dike dingtang dingtang olakkianirang gapgipa ong·achim, uni gimin iako Saitanni dongchakram ba Saitanni sason ka·gipa ineba nire aganaha. Uni gimin ia songjinmao indakgipa manderangni gisepoba Jisu Kristoni nama kattako knaenba nide bebe ra·giparangba bang·gija dongachim ia Pergamum mondolio. Aro ia Kristianrangara dingtangmancha ia songjinmao dongengon sinjetaniko aro a·rikanikoba man·gipa manderang ong·achim. An·chingna iano agana Antipasko so·otani gimin. Uni gimin Antipasko so·otani gimin janapengon an·ching nikatna gita man·a, uamangko a·rikaniara ba sinjetaniara altubegipa ong·ja, rakbegipa, rakbe sinjetaniko on·enga ineba an·ching uina gita man·a ba nikatna gita man·gen ia janapgimin verse 13-oniko. Aro indake obostao uamang janggi tangengon, mite olakkigiparangni namjabegipa chasongni gisepo uamang janggi tangengon, a·rikaniko man·e janggi tangengon, uamangara mai akana, Gitel Jisu Kristoni bimingo kakketko rim·ahana. Gitel Jisu Kristoko uamangara jechakjahana. Uni gimin Gitel Jisu Kristo uamangko mitelenba nide, commend ka·enba nide uamangna uiataniko dakaha verse 13-o. Aro dike a·rikako man·anio kakket ong·genchim ong·oba, Pergamum mondolio adita uamangni chu·sokgijanirangba dongtaiachim. Uni gimin Gitel Jisu Kristo uamangna verse 14-o indake aganatengachim. Indiba angni nang·ko adita manengani gnang. Maina Israelni dedrangni mikkango ja·gitotaniko galpengchina, mite dakanirangna kri·tarangko cha·china, aro til·ekchina Balakko skigipa Balamni skianiko manigiparang nang·o gnang. Apsan daken verse 15-o aganangenga, uandaken Nikolaitanrangni skianiko manigiparangba nang·o gnang. Uni gimin ia Pergamum mondolira Jisu Kristoni bimingko bisong watjagenchim ong·oba, jegaljagenchim ong·oba, uamango adita Jisu Kristoni manengani dongaha uamangko. Maini gimin manengaha, maina uamangara Balamni skianiko aro Nikolaitanrangni skianirangko uamangara rim·gipa ong·aha, ba ja·rikgipa ong·aha. Uni gimin Gitel Jisu Kristo uamangko ino manenga gnang seatengachim. Da·ode an·ching niangna, maiko ia Balamni skianirang, mai dakgipako Balamara skia, ba mai dakgipako ia Nikolaitan manderangara bebe ra·a ba ja·rikgipa ong·a, an·ching bang·gija niataniko dakna gita sikenga. Chanani odhai 22 aro 24-na nigenchim ong·ode uno Balamni gimin janape seaniko nika. Balam uan saksa chu·sokgipa indiba namgijagipa katchinikgipa ong·a. Dake Israelrang jensalo Egypt-oni re·angkatbaengachim Kanan a·songona, unon uamang Kanan a·songona re·baengon Moabni raja Balak jensalo Israel manderangko nikaha, aro Israel manderangara uni songnokni sepango dongengachim, unon ia Israel manderangna Balakara kenaha aro jadrengaha. Uni gimin ia Israel manderangko bilgriatna ine manide, je dakpare dakgrikanio chena gita man·gen aro man·genchim ong·ode mangkimatna ine manide ua Israel manderangko sang on·china Balamko rimna gita an·tangni manderangko watataha. Aro Balamko rimna watatengon ua gamko on·en manide, mande ra·aniko waten manide, Balamko an·tangona rimbachina gita an·tangni manderangko watataha, jekore Balam ia Israelni kosako sang on·en manide, Israelrangko nisiatna gita ba bilgriatna gita man·genchim ine gimin watataha. Uandake Balamba Isolo sing·aha, aro dake Isol re·angna gita nangnikjachim, indiba Balamni sing·taenina Isol jeba uko watataha, Balakona re·angchina gita. Indiba Balakona watatengon Gitel Jisu Kristona warn ka·a gnang watataha, na·a re·angna gita man·gen, indiba na·a jeko anga agana gita nangnika, uakosan na·a agana gita man·aigen ine manide, Balamna agane manide watataha. Aro uandake Balam re·baaha, aro jensalo Balam sokbaaha, Balak uko sugipa a·brirangona rimangaha, jeon ua nigamenba nide Israel manderangna saa on·na gita man·genchim. Uandake ua chubegipa a·brirango ganchirangko rikenba nide, Balaam boli on·aha aro Isol baksa agangrikaha aro aganngrikanio Isol Balaamna aganaha, Israelrangko sawa on·ani pal, Israelrangna patichina gitasa Isolara Balaamko ge·etaha. Uandaken manide Balaam Israel manderangna changbrina kingking a·brioni patianiko dakaha, unon Balak ia Balaamko ka·onangaha. Da·o ian kingking niatgenchim ong·ode, an·ching Balaamko niatgenchim ong·ode ua saksa namgipa katchinikgipa, kakketgipa katchinikgipa dake nikatna gita am·a. Indiba uni ja·mano mai ong·aha, an·ching chapter 25-ko niaode nikanggen. Israelrangara mai dakahana, Sitimo dongmitingo mai dakana ia Israel manderangara Moabni me·chikrang baksa kil·e kan·jahana. Uamangni mite dakanirang bisongara bak ra·pahana. Aro uandaken manide uamangni olakkigiparangko dakpaha, aro dake Baal mitena an·tangko bisongara bamataha, Baal miteko bisongara olakkigipa ong·paha. Uni gimin Isol uamangko bichal ka·aha, aro dake sak 24,000-mangna Isolni bichal ka·aniko man·en manide nisiatako man·aha, nisiatako man·aha. Isolni patiako man·en manide Israelrangara maikai dakgipa obostaona sokangaha. Maini gimin iarangara ong·aha? An·ching chapter 25, verse 16-oni 18-ona nigenchim ong·ode nikna gita man·gen. Uno Midianni manderang tol·e cha·bike Israel manderangko Baal miteko olakkiatahana. Tol·e cha·bike kil·e kan·chaniona salangahana aro Baal miteko olakkigipa ong·atahana. Da·ode an·ching niangskana gita man·gen, sawa ia Midianni manderangnara idea-ko on·aha Israel manderangko cha·bokchina gita ba Baal miteona rimbaiana gita budiko skiaha. An·chingna chapter 31 verse 16-o niode nikangskagen, darang gipin ong·ja, Balaam katchinikgipa ia Midianni manderangnara skiaha, Israelrangko maikai rimbana gita man·gen, maikai Isoloni chel·atna gita man·gen, maikai Baal miteko olakkiatna gita man·gen, darang gipin ong·ja, Balaam katchinikgipa skie on·aha. Aro dake Balaam katchinikgipani counsel ka·anio, ku·patianio, ia Moab manderangara, Balakara, Israel manderangko Isoloni chel·atna gita, Israel manderangko Baal miteko olakkiatna gita, aro uamangni dakanirango kil·e kan·chanio, a·gilsakni kusinirangko dakanio, chu·sokatna gita man·aha, chu·sokatna gita man·aha. Uni gimin ia Balaamni ku·patianichi Israel manderang brangangaha. Isolni ka·saako bisong advantage ra·aha, aro dake mite olakkianio, aro kil·e kan·chanio bakko ra·giparang ong·aha, bakko ra·giparang ong·aha. Balaamko Isolara patichina gitasa watatahachim, indiba mai dakana, Balaamara Isolni patichina watatako man·genchim ong·oba, ba manderangni mikkango patianiko aganen manide dongnuaode ua Israel manderangko ong·siaona dilna gita bia counsel ka·aha, counsel ka·aha. Maini gimin Balaam iarangko dakaha, an·ching Sastroko name poraiode nikna gita man·a. Balaam gamna aro mande ra·anina mikpakpaanio, ka·saanio Isolko aro uni manderangko ua pale cha·aha. Ua manderangni nikanio kakket ong·e nikoba uni ka·tongo namgijana ka·saanian gapachim. Ka·saanian gapachim. Uni gimin Judao an·ching niode nikgen, verse 11-o aro 2 Petero agana Balaamko tangka mikpakgipa ine manide janapee sea. Uni gimin Balaamara Isolko aro uni manderangko ia gamna mikpakanio pale cha·aha. Aro dake uni skianirangko an·ching nigenchim ong·ode, Balaamni skianiara ia dake ong·achim, Gitel baksana gamko aro mande ra·aniko dal·nikani, Gitel baksana mite dakanirangna bamani ba mite dakanirangko olakkiani, Gitel baksana be·enni sikanirangko chu·sokatani, aro kakket baksana ong·gijako skiate manderangko brangaona dilani ba skianian uni skianira ba uni ramarangara ong·achim. Uni gimin Balaamni skianiko nigenchim ong·ode, ramako nigenchim ong·ode, Gitel baksana a·gilsakni kusinirangko, mite dakanirangko, be·enni sikanirangko, aro ong·gijanirangko skianian uni ramara ong·a. Da·ode Nikolaitanni skianirangko an·ching niatskana. Ia Nikolaitanrangni gimin Sastro bang·e janape seja, changnisan janape seaha. Uan Ephesisrangna, sorry, Ephesisrangna seatgipa chiti, mijao nikangaha an·ching skanggipa antio, chapter 2 verse 6-o janapa, aro da·o Pergamumna seatgipa chitio, verse 15-o Nikolaitanrangni gimin janape seaha. Da·ode, ia Nikolaitanrangni gimin bang·e janape sejani gimin namedake ma·sija, indiba Sastroko uamangni gimin apsandie nigiparang indine agana, ia Nikolaitanrangara Nikolas minggipa mandeni ja·rikgiparang ong·a. Nikolasko Acts chapter 6 verse 5-o niode nikgen, uara saksa deacon ong·na gita seako man·gipa mande ong·a. Niken ua deacon ong·genchim ong·oba, Isol bebe ra·gipa ong·genchim ong·oba, ua kakketoni brangange, ong·gijaona brangange manderangko dilsretaha. Ia manderangba, Nikolaitanrangba Isolko bebe ra·a baksana, til·e gan·chaaniko, be·enni sikanirangko endorse ka·enbanide, ua dake janggi tanggipa manderang ong·achim. Aro ia manderangara maiakana, ia Isolni ka·sachakaniko, Isolni grace-ko bisongara maiakana, an·tangni sikaniko chu·sokatna, be·enni sikanirangko chu·sokatna permission dake ra·enbanide bisongara janggi tanggipa mande ong·achim. Unigimin bisongni janggi tanganira chade jokatako man·aha. Unigimin chade da·ode jekdakgipa janggi tangna gita man·aigenok. Chinga Isolko gisini gitasan dangdike on·na gita nanga, be·enni gita chinga jeko dakna gita ska dakna gita man·aigen ingipa bisong donga. Ia Isolni ka·sachakaniko bisongara license dake ra·enbanide, an·tangni sikaniko janggi tanggipa manderang ong·achim. Unigimin ia Nikolaitanrangba Balaamni step-ko ja·rikgiparang gitan ong·aia, apsan skigiparangan ong·aia. Unigimin Balaamni skiaming uamangni skianira dingtanggrikani dongja, apsanan ong·achim. Uamangni daka kamko Isol mitja ine an·ching uina gita man·a. Ephesians-rangna seatgipa chitio agana, Ephesus mondoliko recommend ka·aha, commend ka·aha, na·simang Nikolaitanrangko mitja, jekon angaba mitja inebade Isol aganaha, indiba ia Pergamumna seatgenchim ong·ode, Pergamum mondolira Ephesus mondoli gita Nikolaitanrangko mitchigipa ong·jaha, indiba uamangni dakanirangko ja·rikpagiparang ong·aha, ja·rikpagiparang ong·aha, unigimin Isol uamangko watna gnang ba ka·saa gnang seatengachim. Da·ode ia Nikolaitan aro Balaamni skianiko an·ching nikangaha, unigimin haida an·ching kan·dike agangenchim ong·ode, uamangni skiani ba ramarangko kan·dike agangenchim ong·ode, Isolni kattao dokhamgija ba Isolni kattao re·ruagija, a·gilsakna aro an·tangni man·gnina aro kusina mikpakmanianio compromise ka·e janggi tangani ba rim·brine janggi tanganian uamangni janggi tangani ramara ba skianirangara ong·a. Indiba Gitel Jisu Kristo an·chingna agana, Mati odhai 6 pod 24-o, pilakba Gitel sakgni nokkol ong·na gita amja, maina saksako bebe saksana ka·sagen, aro saksako nangrime sakgipinko chonnikgen. Na·simang Isolni aro gamni nokkol ong·na man·ja, inebanide agana. Na·simang Gitel sakgnini nokkol ong·na gita amja, inebanide agana. Haida da·o ro an·chingni context-ko an·chingni A·chikrangni janggi tangbewaliko nigenchim ong·ode, haida an·chingba bang·e dingtangja gita nika. An·chingba compromise ka·e, an·chingba rim·brine janggi tanggiparang gita chacha ong·a, da·ororoni somoio. An·ching nikna gita man·gen. An·ching toromoba janggi tangna gita jotton ka·a, aro toromo an·ching dangdike on·giparangan office-o janggi tanggiparang maiakana, corruption-oba bak ra·tekgiparang ong·a. Tangka paisani gipok an·ching dangdike on·giparang ong·a. An·ching an·tangko Christian ine agana, indiba an·ching kam man·na gita an·ching tangka du·giparang ong·a. Ba kam man·naba tangka ra·chakgiparang ong·a an·ching. Bebe ra·o bilake mesokna gita an·ching jotton ka·a, indiba an·chingara a·gilsakna mikpakmani an·chingara janggi tanggiparangba ong·a. An·ching giljao praise worship-rangko dilna gitaba ska, aro apsan dakenbanide an·ching bachiba a·gilsakni gita concert ba ong·genchim ong·ode, mingsringaniko man·na sikenbanide an·ching uachiba re·ange an·ching git ring·paanirangko dakanirangko an·ching nikna gita man·a. An·ching Isolko mitelna sikanirangko an·ching daka, birthday-ni somoio an·ching giljarangko ra·a, bachelors bia ka·na skang an·chingni prayer meeting-rangko an·ching ra·a. Indiba maiakana ua prayer meeting ra·ani ja·manode pangnan nikna gita man·a, da·ororode uan party, pekaba cha·ringanirangko ringenbanide Isolko guale an·tangni gisepo an·senge roanirang, til·e gan·chaanirangkoba an·ching da·ororode nikna gita man·a. Uni gimin an·chingni janggi tanganiko nigenchim ong·ode, hai an·chingba ia Balaam aro Nikolaitanni ramako ja·rikgiparang gita chacha an·chingni somoiba, an·chingni janggi tangani bewalrangba ong·aia. An·chingni janggi tangani bewalrangba ong·aia. Uni gimin, Gitel Jisu Kristoko bebe ra·anio a·gilsaknirangko rim·brine janggi tanganini gimin, Balaam aro Nikolaitanni ramarangko ja·rikahani gimin, ia Pergamum mondoliko Gitel Jisu Kristo manengaha, matnangaha, aro dakenbanide gisik pil·china okamaha, gisik pil·china okamaha, aro ia gisik pil·china okamanio uamang gisik pil·jagenchim ong·ode, Gitel Jisu Kristo uamangna re·bagen, aro bichal ka·aniko dakgen inebanide mikrakataha, aro ia mikrakaniko on·engon knachakchinaba ua aganaha, nachkol gnanggipa mondolirangna gisikni aganako knachina, nachkol gnanggipa mondolirangna gisikni aganako knachina. Uni gimin Gitel Jisu Kristoni nangnikanide, ia Pergamum mondolini nangnikanide, uamangni bebe ra·anio a·gilsaknirangko rim·bringgija ba compromise ka·gija, indiba Gitel Jisu Kristo aro uni kakket ong·anio dongkame uo re·rurae janggi tanganiko nangnikanian ong·a. Aro ia apsan nangnikanian an·ching sakantinaba, mondolirangnaba, nang·na angnaba, da·alo Gitel Jisu Kristoni nangnikani ong·a. An·ching sakantinaba ian Isolni nangnikani ong·a. Uni kattarango dongkame, uni kattarango re·rurae compromise ka·gija, a·gilsakniko rim·bringgija, janggi tanganikon Gitel Jisu Kristo da·alo an·ching sakantioniko nangnika. Uni gimin 2 Pitor odhai 2 pod 15-o ia Balaamko namgija kamna example on·enbanide bebe ra·giparangko Balaamni ramako ja·rikjachina Peterba encourage ka·enbanide seataha. Peterba encourage ka·enbanide seataha. Balaamko ja·riknabe, Balaamni ramarangko na·simang ja·riknabe ine mane didie seataha. Uni gimin ia pilakko chanchienga, an·ching Atarani janggi tanganiko niplate nina. Da·alo an·chingara mai dakgipa bebe ra·giparang ong·enga? Da·alo an·chingara mai dakgipa bebe ra·giparang ong·enga? Bebe skiano dongkame ruragiparang an·chingara ong·engama? Ma an·chingara a·gilsaknirangko bebe ra·a baksa rim·brine janggi tanggiparang ong·enga? Isol Gitel baksana man·e cha·aniko, tangka paisaniko, an·ching til gan·chaaniko, an·ching katchaaniko aro gamchiniko an·ching rim·brine janggi tanggipa ong·engama? An·ching an·tangko da·alo niate nina. Pergamum mondolini janggi tangani chasongming an·chingni chasongba dingtangja ine angade nikata. An·chingni chasongba an·chingba da·o Saitanni sason ka·anion janggi tangenga ine an·tangde nikata. Indake Saitanni sason ka·ani somoio an·ching janggi tangengon da·alo an·chingara maidake ong·enga? An·chingara gonggrigija Isolni dedrang ong·enbanide, uni kakket ong·ani an·chingara dongenbanide, Isolni teng·aniko teng·suchakgiparang ong·e an·chingara janggi tanggiparang ong·engama? Maidake an·chingara janggi tanggiparang ong·enga? Aro ia andalgipa Saitanni sasongo an·ching janggi tangengon, sason ka·ani somoi janggi tangengon, maidake an·chingara gonggrigija Isolni kattao kakketao bebeo dongkamenbanide, una teng·sugiparang ong·e an·chingara janggi tangna gita man·gen? Watata Paul Philippirangna odhai 2 pod 5 aro pod 15 aro 16-ko indine agana. Kristo Jisuo je gisik gnangchim, mai dakgipa gisik gnang Jisu Kristo, uan an·tangko onatani, Pagipa Isolko rasong chaatna sikani, aro uandake an·tangko on·kangani Gitel Jisu Kristo uno gisik dongachim. Uni gimin Gitel Jisuo je gisik gnangchim, ua na·simangoba ong·china. Na·simang maikai Matna gri aro sontol, gonggia aro branggipa chasongni jatchio jongsik chalwenggija Isolni dedrang ong·gen, jerangni gisepo na·simang janggini kattako snile a·gilsakko teng·sugiparang gita teng·sua. Uni gimin mai agana, watata Paul aganenga, ia gonggrigipa chasongo na·simang gonggrigija stronge janggi tangna gitade, Isolni kattao dongkame uni kattarang janggi tangna gitade, Kristo, Gitel Jisu Kristoni gisik na·songo dongna gita nanggen. Uan Pagipa Isolko rasong chaatna sikani gisik, an·tangko onatna sikani gisik, aro Pagipa Isolni rasongo an·tangko on·kange janggi tangani gisik na·simangoba dongna gita nanggen, inenbanide watata Paul aganenga. Balaam Isolni rasongko uni kattao aro kam ka·anio rasong chaatna donako man·achim, siako man·achim, indiba ong·gija sikaniko aro ramako re·e ua sakgipinrangkoba brangataha aro dakenbanide an·tangni jangkilko donangaha, ba legacy-ko donangaha, jekon ia Pergamum mondolirang da·o ja·rike skaengachim, ba uamangni Balaamni jangkilko re·enbanide janggi tangengachim, unon Isolba uamangko matnangaha aro gisik bilsina okamaniko on·aha. Da·alo an·chingara Kristoni mondoli ong·enbanide, uni sninggiparang ong·e, mai dakgipa skianiko an·chingara ja·rikgiparang ong·enga? Mai dakgipa skianiko an·chingara ja·rikgiparang ong·enga? Balaamni skia gita Gitel baksana man·e cha·ani, mingsingani, chugipa gadango dongna sikani, be·enni sikanirangko, sosokatanirangko rim·e janggi tangna sikanirangko an·chingara ja·rikgipa ong·engama? Gitel baksa, God plus, ma God only, ma Isolna mangmang an·chingara an·tangni janggi tanganiko on·kange janggi tanggiparang ong·enga? An·ching an·tangko niplate nina aro sing·aniko dakna. Isolni ka·sachakaniko man·enbanide, an·chingara Isolni ka·sachakaniko advantage ra·e janggi tanggiparang ong·engama? Ma Isolni ka·sachakaniko man·enbanide, Isolni ka·sachakani an·chingara rongtalbata janggi tangani an·chingara darigiparang ong·enga? An·tangko niplate nina. Kristoni gisik an·chingo donge, Isolni rasong an·tangni sikanirangko watgale, kakketo janggi tange, ia an·chingni chasongo aro re·baenggipa chasongrangna namgipa ja·ku ga·aniko an·chingara donanggiparang ong·engama? Kakket aro bebeo janggi tangenbanide, an·chingni ja·manchi re·baenggipa manderangna an·chingara namgipa ja·kolko ba legacy-ko an·chingara done re·anggiparang ong·engama? An·ching an·tangko sing·e nina aro niplataniko dakna. An·chingni mondolirang da·alo Isolni kattako kakketo pe·rone skigiparangko, ja·rikgiparangko nangenga, nangchongmotenga. Maina bang·a bebe ra·giparang da·alo an·tangni man·gnina, mingsinganina, manderangko kusi ong·atna skigiparangchi salanganiko, dilchrataniko da·alo bang·en man·enga. Unigimin na·ara saksa bebe ra·gipa ong·enbanide, mondolini dilgipa saksa ong·enbanide, an·tangko Isolni sninggipa ine aganenbanide, na·ara badiachi da·alo influence ka·ako man·enga? Isolni chong·mot kattarangchi an·tangko influence ka·na on·engama? Ma ong·gija skigiparangchi, Isolni kattako twist ka·e skigiparangchi an·tangko influence ka·na gita on·enga? Balaam aro Nikolaitanrangni skianirangchi ba ramarangchi an·tangko influence ka·na on·engama? Ma Isolni kakket kattarangchi an·tangko influence ka·na gita on·enga? An·ching an·tangko niplate nina. Namen bebe skianirango dongkame aro uo re·rurae Isolni rasongna janggi tangchina Isolni nangnikani aro sikanide an·ching sakantinan ong·a. Compromise ka·gija, rim·ringgija, indiba Kristoko misano done, Kristona an·tangkange janggi tangchina Isolni nangnikani aro sikanide ong·a. Jerakode an·ching uni rasongna an·chingara janggi tangna gita man·gen. Unigimin gisik pil·bo, na·chol donanggipa mondolirangna gisikni aganako knachina. Sakantinan Isolni patiani ong·china, an·ching gisiksan Isolo bi·na. O salgio donggipa chingni Apa, ia nang·ni nambegipa kattarangna chinga nang·ko mitela Gitel, Pergamum mondolini through Gitel na·a an·chingna gisik ra·taaniko on·aha Gitel, na·a an·chingni janggi tanganio nang·ko skanggipa donenbanide, a·gilsaknirang baksa rim·ringgija, nang·kosan chingni janggi tanganio Gitel dakenbanide, nang·na on·kange nang·ni kattarango bebeo aro kakkete donge janggi tanganiko Gitel nangnika. Unigimin Gitel chinga an·tangko nang·ni jokbata Gitel ia chasongo chinga rakbegipa somoi janggi tangengon Gitel, Saitanni chasong ka·ani somoi janggi tangengon Gitel, na·a an·chingna bilakaniko bilko on·bo Gitel, jekode Gitel chinga gonggegija, indiba kakketo aro bebeo dongkamgiparang ong·gen, re·ruragiparang ong·gen Gitel, aro nang·na rasongko on·e janggi tanggiparang ong·na gita man·gen. Aro chingni ja·mani re·baenggipa manderangna Gitel chinga nang·ni namaniko, nang·ni kakket ong·aniko skie donanggiparang ong·na gita man·gen. Sakantinan bilko aro dakchakaniko on·kuchina ine, iarang pilakna nang·ko mitele an·tangni jokbate, tanggipa jokgipa Gitel Jisu Kristoni bimungo bi·a. Amen.